iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Kablawan ka, ading ko. Maragsakan kami kininanang iti panagturpos mo akas valedictorian. Siyempre, saan nakapatiw kada kayo manang Ismenya? Inatiw nakpaikit dita sa litatorianak laang, edi agturpo sa kiti high school. Takantsawang pa'y takabsan mo. Nagasatak kada kayo, tagpada kayo amasirip. Ayun agsinsin nakit kami pa'y. Rumbang agsinakit kan agpinatag kayo. Dala, agawid tayon. Adasang kabasit asaganay jay balay. Nanang, mabiit lang amin. Agpapitsyon tayo pa ya. Oo, aday tanti photographer. Agturungan dito ayan tayo. Wanmat ngamin, nanang. Aday tayo. Dua kayo pala ang agkabsat ka grupo. Kalpasan na, datayon nga agiina. Ang mabitlaan. Saan ka di adakos ti talong agpapicture? Mamatpati ka matitidayit tama ng Ismenya. Ala, agpost ka kid din. Agisam kantay kalalaingan na nga isam mo, manang. Nanang, kasanday to yan. Agkuleyon tumatan ni Carol. Saan kayo kadi amarigatan? Nga agidan kami nga agadal iti kuleyo? No marigatan kayo, nanang, ureg sarte nga pailaan. Ay, anya nga tano, siyak laang ti agsarde nga agadal, nanang. Agsapulak pailaan iti pagtrabahwak, tapno makatulong akmat iti panagbiag tayo. Saan? Awan ti agsarde nga agadal kada kayo, anak ko. Ikarigatak nga isakan ti panagadali. Ngam, nanang, diyak kaya't agakaasi kayo unay. Amarigrigatan kayo. Unyag tayo sunanang. Siyak laang ang tagsakripisyo. Masayang anak nga adagsar nga agadal kada kayo. Agpaada kayo masirib. Ket day tati mang pakpakirid kanya nga ad-adapay nga agsalo kaga. Tapno maipayan kayo itinaranyag amasakbayan. Sigurado kayo kabaylan nyo, nanang. Ipatpatagda kayo unay kinimanang Ismenya. Kat hindi mi kayat nga dadaka sa mapasama kada kayo. Unay lakit din nagitan ako. Nakadungdung mo tala unay kanya. Nanang, awan sa baling agsisin nakitid ang pipinatag no saan ada tayo. Ngamin, nagsapamat apin musay day di tata. Saan yun alagdagipan pa'y dahitan ako? Ulitek manin. Patpatkin kayo unay, kat da kayo tikirid ko. Kasla da paspaso nga adan nyo, Uncle Pabling. Bueno, siyak ka di, orayan nyo. Nasip ngatan ka man na simbang bait, sunay. Saan ka ka di amasya ni tibagay? Anya ti kaya ti asawan iti dayta, Uncle. Awan ti sa baling agtrabaho amang biyag kadagiti anak ko. Tiki idi kinaambisusam Abay nalakaaya ti agpakulehiyo iti kunam. Duada pa'y bang garaw. Adda ka di problema yo iti dayta. Lay, tumagsit ka pa'y. Napanakal ka, sunay. Sa anak nga agpampanakal, Uncle Pabling. No awan ti napatag nga ibagayo. Panawan kayon. Kat agluto akpay iti pangrabyan mi. Pasensyakan, no man-mano ang makapagpasyarta. Kaya't ko ngamin nga agtalinaad ti kinangato dagiti grades ko. Kat maragsakan ni nanang para kanyak.
Un gaya. Saan pa gayam nga amo dananang mo kan kamsat mo nga gayan ayatan. Numabalin. Diyak pa'y kaya't amaamuan da nga addan kaayan ayat ko. Amangan ngamin numadismaya ni nanang. Gaputan ako rapay akla. Di ka kumamatag sa witi kasta, Benedict. Agpapada tayo laeng ananumuti panagbiag na. Imbag kan katagad adal ka. Masirip ka. Ngam siya. Sana ka nakapagturpos. May saak pa ya bastardo. Saan mo kumaatagi basitan ti kinataom? Laglagi po, Benedict. Ay, ayaten kaunay. Nagado dagito ginit katang tayo nanang. Mabayag kasi daon tayo dagitoy. Nagsuldo kayo ka din? Uwan anak ko. Kauawat ko ti sweldo. Agawin tayo ka din? Saan pa'y? Mapantay ti department store. Tagumatang ta iti arwatan. Agpaiso nanang. Sapatos ko mga rod. Daan nga minan ti sapatos ko. Madakkalam sa pa'y kitdi. Iso agumatang ta iti baro. Umay kan. Ay, mabit lang. Saan kayo pa bumalasiw iti kalsada? Ni Manang Ismenya. Sino di kadwana? Ninsamot Benedict day jay. Ay, nakita datan nanang. Kalat ang nagkinabat na iti ima. Agnobyo dan samot kan nanang. Awan din ay bagbagan ni Ismenya nga adda kayan ayat na. Kasaritak to inton makasangpet tayo ijay balay. Manang, Karol? Pasensya ka na. No simrakaklatan iti silid mo at yakon nagtuktukpay. Agsarita kayo ka din kini nanang? Saan pa'y? Mabainak ka ni nanang. Diyak mababalaw no. Italaang apagong tanak. Nagsirip ka, saan ka di? Nakiayan-ayat ka? Ngam, kini Manong Benedict pa'y laang? Gapo ka dita nakurapay laang, ading. Nakurapay tayo lang arudan. Nakiayan-ayat ka pa'y lang iti nakurapay. Saan pa nakapagturpos iti panagadan na? Carol, saan ka makasungbat, Manang? Kasanulangan ti biyag tayo into nag-asawa kayon. di mo kumamot umsiyan ni Benedict. Nakalanaad pa'y. Huston, di ko nam, sanak amasair iti panang tagibasit mo kan ni Benedict. Ladingitak, Manang. Gamno siya ti makiayan-ayat. Pilyak day tay padak amasirib kan nakaadan. Carol, please. Rumor ka kuman dito kwarto. Saan ka kumanga agsao iti kasta? Tadi mong tuam mo no anyamot ti katattao ti makagasat mo. Apay nakaligiday kayo, Nanang. Agluluwa kayo? Apay, anya man ang timbagbaga kada kayo ni Lolo Pabling. Si katiga po na no apeng agluluwa. Diyak namnamaan ang maiturin mo alaisan ti kabsat mo. Pudno mo timbagak, Nanang ah. Saan na ngayon, sir, ti kinasirid na? Kat, saan mo na pinanunot nga inaunangam iti sika? Nanang, Patpatpin kayo unay anak. Manipod ubing kayo. Nakaragragsak kan agsinsin nakit kayo. kasanumot ngamin. Nakiayan-ayat, iti dayjay pa'y Manong Benedict. Saan arumbang atagiba si tumtimay sa ata? Tadi mo amuti kabaalan na. Kandi mo mapugtuan ti mapasamak iti masakbayan. Saan ko maarumbang nga inunaan na? Nanang, pakawanan na ko ma. Saan ka agsahit anak ko? Inkaya ba na Ismenya? Tagsasarita tayo anasayaan. Sige, Nanang. Kaya't kung agsinnakit ken agpinatag kayo. Saan munto kuman nga apaan pay? Pakawanan ko mananang. Saan ako mapay arumbang anak ayan ayat.
Ay, at ako na ni Benedict na. Maawatak tirik ng Ismenya. Saan ka apawilan ang makiayan-ayan? Kaya't mo asawan nanang. Pang-asim, Carol. Nagkari ka kanya. Nalipatam ka din. Nudakkel anak kabasulak ti panakiayan-ayat ko ka ni Benedict. Nakasagana ka makisinakin ko na nanang. Kaba alam ka din nga isakripisyo tirik na? Kasla saan anain kalintagan nga isinab ni Benedict nga awan tinadagsan agapuna? Nanang. Ikarim lakit di adi mo baybay anti panagadal mo. Kayat ko nga agkapya kayong agkabsat. Manang Ismenya. Pakawanan na ko, ma. Saan aron bang pinagsawan ka iti saan anasayaan? Pure di mo ibaga, Ismenya. Amo ka sa anak kanunungan ti inam kan ti kapsat mo ti relasyon ta. Awan ti parikot ka ni nanang. Awatan na. Ngam ni Carol. Ibagakin ka ti pudno. Pinagsawan nak iti saan anasayaan. Sa anak namin na masiri, bakas ka na kayo. Saan ko maamasakit ang tirik nam? Uray, tapi nagkapyada kamin ka ni nanang. Kat may salaang tikid dawat ken ka, Benedict. Maawatak ti kaya't maasawan. Nunas kan nga umadayo akan ka tapno sa anak ang makasingay ti panagkadal mo, Aramida. Benedict, masakit anak iti day tangay baka mo. Ngamin, kailiw ka mata makita. Sapay ko ma, tayo pamuspusam ang makapagtuloy kamatlaang iti panagadal mo. Dandanin awan mat mabati ti kwarta. Libre ng paiso ti panagadal dagiti agkapsat. Tagpada da nga eskola. Ngamdakkel ti kastusan dati inaldaw. Hindi, marigatan kan sabatan nga kwenta sunay, ha? Uncle Pabling, Nakita ka nakalukat ti ridaw. Iso asambra kaklatan. Kung nagtusay ka ba marigatan ka, ambisyosa. sandak ko mga ublagan, Uncle. Numabalin, sandak abiyangan. Lumaban ka pa, ha? Tantandaan na ito, isunay. No kayat kayo apapadawon nga agiina iti na ito'y abalay. Awan si mabalin mo. Saan nyo ang mabalin nga aramidan dayta, Uncle? Tawid ko daytoy kadagiti dadakkel ko. Adayta. Oh, nalpasan. Oh, nya, nasurutan mo't langon ti formula ti problem solving assignment mo. Agama nang. Nasirsirib kayo gayang mamaiti siyak. Nanang, itay kayo kadipay ti likudan mi ken Carol. Makaisisimak amang buybuya kada kayo itay. Kastaman ti kayat ko anak ko. Agtinulong kayo. Masiribak matitikunak nanang. Nasirsirib gayam ni manang ko. Nalalaing gayam mamaiti siyak ini-math. Nang, ada ka di kayat yung ibaga kada kami nga kabsat? Carol, Ismenya, jak amuno kasano nga ibagak kada kayo dayto eh. Ngam planok ti agaprot. Oo. Ano niya? Panawan da kami kini manang Ismenya. Nanang. Siya kung ti makaamo amang ituloy, amang ikarga iti traveling bag dagiti arwatak, Ismenya. Amang ano, ada aramidam nga assignment mo. Ala ni nanang, nalipatan dan sa abakasyon intun bigat. Carol, apay nagluluwa ka? Ala, Unay lakit din da anak ko. Kasla ubingkit din nga imarakot. Naisurot akpayin nga agluwa.
Saan naksamot na napalubusan? Numabalin lang ko mananang. Saan kayo palubusan nga gabrod? Kay kaya't ko pangagsan dangag pala nga gadal na marigatan kayo. Uray siyak nanang. Malidayanak mat iti ipapanaw yun. Namabalin ako ma. Siyak laangan ti agsar nga agadal lang. Tulungan kayo laangan nga trabaho. No kaano pa yan dadakkel kami. Isumpay di pa ng panaw yung kada kami. Dadakkel kayo anak ko. Amo yun tara-aramidin nyo. Isuan na talgad tirik na amang panaw kada kayo. May kawag tulakit ni. Awang kayon ton nga galutoy tinaiman sa sinami. At dalaga ron ang makasangit at kadagiti bagbagayo. Makaturpos kayo lagi di. Agdiden na tayong tumanin. Nanang, uray ta, dua atawan laangan, agturpusak ton. Siyak ton ti agtrabaho para iti pagbiag tayo kan iti panagadal ni Carol. Agsingsingpet kayo kumaanak ko. Awan sa bali amang isakit kada kayo. No di ta kayo nga agkabsa. Naimbaglaangan tada telepono iti kaaruba tayo anak kaawagan nyo kanyak nanang. Kumusta kayon? Mailiwag una yan kada kayo. No awan pa'y makabulan manipod na gabrudak. Nasaya at akmat. Nakatumpungak iti naimbag nga amo. Ket, kumusta kayo matngagkabsa? Kas iting kari kada kayo nanang. Jakon apapaan ni manang ismen niya. Dayta, ti kayat ko. Agpinatag kayo. Saan pa'y asimangpat ni manang? Mga no nagkita damanan kin ni manong Benedict. Payam ka dilang tanan ako. Uray, tanagkarimat asaan na abaybay anti panagadal na. Wan nanang. Manmanumat kit di amala daw nga agawit ni manang ismen niya. Kunak no ni manang ismen niya. Da kayo matgayam, manong Benedict. Awan pati kabsat mo? Papay nga ta? Mga nata sa bali matakin muyugan na. Ha? Oo, apa nakiktot kayo manong. Nasing pati kabsat ko. Tinasayaan, somra kayo pa ya? Amang ano niya ti panunutan lagi ti karupa nyo. No, doa talang iti unag ti balayaw. Bayan nyo lata ida, ang sumanauda manong. Ay, isugaya man ti dimtang. Nagapu pala siguro ti pagadalan ra. Sabtek ti kabsat mo, tani. Kaasimat nga bit-bit ka nagiti ado alibro na. Oh, apa sinabat dak lolo Pabling? Ada ka di ibagayo kanya? Iti ko na yung nga tanga agkabsat. Jak masipsiputan amasansan nga umay day a Benedict iti balayo. Yan sa fayad Ano na? Anya ka din dito nga ibagbagayo, lolo? Gungundawayan na ti kaawan ni Soneng. Ay na, ang mga numadamag kuntulaangan nga agsikaw ti kabsat mo. Anya? Ay, Jack ipalubos akas na, lolo? Ang bukaya? Lolo Pabling, imbes ko maada kayo ti mangisakit kada kami, saan ba? Da kayo matang ti mangibabain kada kami. Nagtangsit ka man ngagsungsong batsi ka. Umay kan Carol, ha? Panawan talat tanday ta alakay. Sugayam anak ka ti boss. At gayam madama nga sports competition. Nagkapoy ti nagduduma ang lugar. At tansapay taga-Bicol kan Bisaya. Miss, Ah, excuse me. nagkuwapon. Payo akbatan. Ang mga mabalintag damag. Aha? Dayo ak ngamin dito Ilocos. Mabalin? Anya ka din Jay. Aglang na nga kang harod adayo na ang dito eh. Damok ti makadanon dito lugar yun. Imbaw na ti pagdalan mi. Kas may isang atleta. Taga Bisaya ak. Restituto tinakan ko. Nga awagan naklatan iti toto. Syakmat ni Carol. Maragsakan na ka makamamukan ka. Nagadayogan ti nagkapuam. Oh, bagay tinahagan mo iti kinapintas mo. Agyaman nak.
Ang mga numalipatan ti salubsudam ako ng ganyan. Awan gayam. Aday tanda kiti padak nga tita. Sandan na nakaoray ngagsubliya kita enda. Mapitsinta siguro kas kanyak. Agsapsapol kami iti pagmirendaan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Karaw, tanda ni kanayunan ang masupngatan ka nga gawin. Nakisinarak kay ti kayan ayat mo anya, ha? Lolo, awan pa iti kayan ayat ko. Anya nga rin tinakarabyam ang nagawin, aw. Ay, kakwa. Pakialamero mo tayo alakay. Nangatala una yun ay iti problema na kada kami agiina. Ay, kita, saan ka makasaw? Ah? Ay na, asino kumapay ngamin ti umalaan niyo, no saan nga iti inayaw? Wala, saan kayo kumamat nga agsaw iti dakas may panggap kininanang Puno matimbagak. Nasapa na ti asawa ti inayaw. Imbag kumaa, no pinili naman, ana imbag tinaglawanan na. Sige lolo, aglayo na kun di tabalay. Ang mga nururayan na kun ni Manang Ismen. Ay, di na panawan. Madama pa lang agsasarita ta, panawan na kay Ay, wun kayam. Awan pa iti kamsat mo. Ay, mo kaon. Ang mga lumaki asawa mo, dahil di na oras apada ni nanag mo. Ado pa'y tinaskan nga ramidak, lolo. Aglutak pa iti pangrabyan mi. Ang mga nudimaw as ti kabsat ko iti sidain mi. Takman mo't amo, noan nga ti pakasikuran ni Lolo kada tayo. Kinuyugnak ni Benedict anapan na kitsyenda. Nagaduman na nasa una, iti pa nangitulod kanyak ni Benedict. Manang, talaga ka di adikan makabiro kiti sa bani pay? Awan ka diti sa bani agar-aram kan ka? Kunak man nunalpasin ang nagsaritaan taday taabanag, Carol. Kasano da kayon tunti agasawa? Kabailan na ka nga taabyagan? Ang mga no makapagtuloy tumutlaan nga agadal ni Benedict. Agsin na kita kumakadagiti mangiruruman kadata. Saan kit di adata ti agpin na sakit? Nagpay kabitak iti telepono, tapno nadardaras kayo ang maawagan. Si kamot tinakasungbat ti awag ko, Carol. Kumusta kayo, ngagkabsat? Nasaya at mat, nanang. Jay naudi asurat ni Ismenya kanya. Sidsidaram ka no pailaang may panggap iti relasyon ta kini Benedict. Nanang. Adayuak iti din na yung agkabsat. Saan ko maaday tati saan nyo apa nagkinaawatan? Pakawanan na ko, ma. Amok anasirsirib ka ngam iti kabsat mo, Carol. Ngam agpakumbaba ka kuma iti kabsat mo, tain inaudi ka. Naawat mo gaya man kisurat ko, kat imhawag ka matatagusan. Manipo di din naman mo ka. Saan ka na malipatan? Ay, ahitin ka, Carol. Kasanong tayo ito eh. Diyak pa'y unam amo ni Toto. Kumusta gayam di panagadal mo? Ang barin makaturpo sa community high school, iti day dadawin. Nabayaga ka nagsarten. Ta nagsakitak. Saan na po ka tiganas ko ang nagadal. Naimbagman ta na panunot mo matlaang tinagtuloy. Masaya ang anak nga ron. Kat, sa dinot iplanom apang ituluyam iti panagadal mo. Panggap ko ti agkuliho di Manila. Kung sakbay ko magturpo sa akin, magunod kung di panagad mo. Saan na kunay pang panunutan? Ipastag mo ti agadal. Tapno na saysaya at ti masakbayam. Apay akas tati parang mingming mo kanyak. Nakagasgasa taklo na eh. Iti day ta kinapintas mo. Kan masirip ka pa eh. Diyak nam naman nga itinak. Saan ka di aday tati kalikagumam? Ay lang. Saan nga di nagturpos ka iti high school? Ngayon naklon ko ti panagayat mo. Awan gayam.
Amo ka diti pamilyam asyak ti ginagaram diti syudad. Aday di ba nasi taon ni Nanang? Awan pulos ti amo ni Manang Ismenya maipanggapkan ka. Inton adda pa naman ko. Pasyarin kayo Ilocos. Ngam plano nga agawid tak iji Bohol. Inton malpas na ito asimestre. Napintas siguro iti lugar yun niya. Uwan, napintas. Ngam nasaysayat diti syudad. Tada dito iti progreso. Ngam kasla nataltali na ay ti agnad iji Ilocos. Isumot la ang ajak makikita ni Karol. Napangayam di Manila. Ewan gayam, kaano asumangpat ni Sunay? Kasla awan pa'y mo't plano na nga agawid, Lolo. Inton makapagturpusak siguro. Amangan mo saan ton nga agsubli ijay abroad. Anya? Nagbayag laki na. No, ada na patag nga ibagayo ken ko na, Lolo. Mabalin yung mo't nga awagan. Mabayag pa'y nga urayan yung ti panagawid na. Nasaysaya at kumabala ang nagsango kami ngagsarita. May panggap iti balaya. Ha? Anya ti kayo sa win, Lolo. Di ka nagsalud-sound. Awam ti amom iti daw. Mga makaungot kayo manan. Sige. Ninanang laangan ti kasarita yun to, Lolo. Kung naklakit din nagbayag ka iti Manila, ading. Okay, kamusta mo't nga idaan ti iti Manila? Nasayaan tamat Manang. Kasdadyak makapagpayagag na iti syudad. Tsak maanusan dagmyag ijay. Apay, mat. Adda ijay ti panagduras, ading ko. Pampanunutok lang kami nakaasin ni Nanang kat. Ijay ko masyudad ti kayat ko apagadalan idi. Ay, agpada tagayam iti arapaap Manang. Nasaysaya at kumano iti syudad nga kadalang. Kanayin ko mga kita kami kinituto. Oy, Karol. Ah? Anya ti pampanunutam? Anya't itantanamitin mo? Ay, kwa Manang. Malagip ko lang ni Nanang. Kumusta nga tan? Ay, wangag paisong adi. Nabayagan na saan nga mawag ni Nanang Wan nga rod. Kumusta nga tan? Saan man nga tan anak po, tan Ismenya ti oras. Kat masip nga tahanan ni library. Nakapaspas na kami nga agadal ni Manang Ismenya, Manong. Sana kaya ti paatiw kanya. Nabayagasan ka, nagpasyara. Manipo di nakastre ka kiti sa bali pagtrabahoan. Man-manong agkita kami. Maring makapagtuloy ak tumot lang nga gadal. Ay, nasaya at launin ay taaplanong Manong Benedict. Imayak tagpakada ako makanisme niya. Isurot na kanutibus ko hindi Bohol. Ha? Buhol? Kunayo, Manong? Anya din ang ko? Nay, Manang, ata ka magayaman. Sige, makamukay niya agsalita, ha? Nay, magtanauray ka matlaeng. Isme niya. Ikulig na kanutibus ko hindi Bohol. Umayak agpakadakin ka. Anya? Nagkadayon? Saan ka di anak kabutbuting ti aglugan iti barko? Kaasa nun nung maarinubnub ti pagluganan niyo a barko? Dahil taadagos ti panunutem. Maring saan kami ngagbayag jay. May iliwak tulakit ikan ka. Nadawal kayang ti tao. Ngam jak nadlaw ti kinagaraw ti barko. Kabayatan ti kandak iji kabin. Ije ka di mo't sibuti papanam Manong? Ha? Owen. Apay, taga Cebu ka? Damok ti mapanitya. Kadwak ti bus ko. Ije Bohol ti lugar mi. Taga ano kayo? Ije Ilocos. Ha? Ilocos? Nakumaya ki jayin iti na minsan. Sa dino ije ti lugar yun. Danam amo kami ni di. Nakapasyar ka gaya man ije lugar mi. Asidig kami ije lawag. Amang ano amo yung agpaiso tinam amo ki jay. Karol tinagan na. Awan gayam. Siyak ni Toto. Kunak man nagbayag kay G. Bisaya, Manong Benedict. Maragsakan lakit din ni Manang Ismenyo na masangpatan na kayo. Kanayan sa lata masip nga tanas sa langpad. Amo yung matday dyan. Naimbag kumaan no saan adakas ti panagpampanunot ni Lolo Pabling. Naimbag ta si katinadanon ko.
At na amok idi iti barko, ang makaamamokin ka. Toto, tinagan na. Nakita kayo kini Toto? Oh, nasdaw ka. Saan may nga amokan Esmenya nga adan ka ayan-ayat mo Pangaasi mamanong. Hindi mo ko may bagbaga tayo kini Manang Ismenya. Uray ni Nanang. Saan na pa yung amo ti maipanggap kan ko, ana? Saan ka kumamasayri ti ibagakan ka, ha, Carol? No kasaluti kinakurapay ko. Narigrigat pa iti panagbiagda. No saan pa'y anaam-am mo ni Benedict da lalaki? Jak kumapay na amuan nga addan kayan ayat mo. Pakawanan da ko, maiti panagulbod ko kadak yung Nanang. Kasta unay apa nang uyaw mo kang ni Benedict idi? Nakarkaro pa'y gayam dayjay at Toto. Ita, asino ti maag kadata? Napod na. Nakigtuta kiti na amok kini Manong Benedict maipanggap kini Toto. Anya kalakit din aya, Carol. Di mo inaramat ti kinasirib mo. Manang? Agsangit ka? Ngampod no ti kunak, saan ka di? Apay, kasano ngamin anaam-am mom dayjay a lalaki? Namamok iti nakita kami jilawag. Imbon ti pagadalan da kas maysa nga atleta. Kat, anya ita ti panggap mo? Tanaamuam no kasano ti kinakurapay dayjay a lalaki. Saan ba kumanungan? Saan abale? Urayag tiyawag ni Toto. Kat kasaritak no apay ang gulpot kanyak. Talaga ngayon uray ko ti panangawag mo kanyak, Toto. Nalabit nga amom noan niya tinaduktalak maipanggap kan ka. Pakawanan ako, ma. Nagamamu kami kini Manong Benedict. Di kayo na ayat ikapsat mo. Nakapasyar pa yung balay. Apay adi mo impod no atakos kanyak. Ni matangan ni Manong Benedict no kasano ti kinakurapay ti panagbiyak ni. Itatanam mo amon ti pudno. Agpawal-baliw ka din ti panagayat. Ay ayatan ka, Toto. Sikatiragsan ko. Apay adi mo imbaga atakos kanyak. Saan ka mababalaw? Nagbaliwan ti panagayat mo kanyak. Tsak pa'y nakasarita ni Nanang. Diyak ka muna niya mati maibaga na maipanggap kan ka. Kita, kasta gayam ti kinakurapay dayjay a Toto. Nagpasit ti balay da kan asi dagda iti kabambantayan. Itala nga makaungot ka. Agbabawiak no pengen pakitak palakan ka nagiti ladawan mi kanito to. Kasano? Malagip ko day di pa nagsangit ko idi inoy uyaw na ka. Naman niya ngay ita. Dutwa kayo nagkapsat. Anda yun ni Nanang yung tisidong nyo. Sakit, iroroman na kayo nila kay Pabli. No apay mo't ngamin nakasjay ni Lolo. Nanay, saan ko maanay titiga po ti sa inyo pag kinaawatan nga kapsat? Diyan ka mo? Istoryaan naklangan iti makapaisam. Tapno mapukaw ti pungtot ko. Ay, diyak la amuno niya ti aramidek no makitak dayjay at Toto. Isardeng mo kumanday ta pa nagsangsangit mo, Carol. Saan aday ta ti diyo pagkinaawatan? Amo ka, kaya't nag-abalsa ni Manang Ismenya. Saan mo kumapanunutan day ta, anak ko? Saan ka mababalaw no inayat mo ni Toto? Awan ti pipilyin ni Ayat. Agyamanak na mawatan Nanang. Makanain day tamang palaga ni Diriknag. Awan ti naiyanak asi babado. Narigat matibiyag tayo. Iso nga daak dito'y abroad nga agsaksakripisyo tapno makaadal kayo. Nana. Nupudnungay ayatem ni Toto. Ibagam nga agadal mat. Kano jak mauray ti kabsat mo, baliwag to ti umawag. Susulpat ko laan. Ilupat-lat ako man ni Manang Ismenya Terita no sumangpat. Malaksit no nagkuyog da kini Manong Benedict. Mino ni Lolo Pabling. Carol. Toto? Amok adi mo naman naman napasyaran ka. Natuntunak mo lang ti balayo.
kinapudno na. Dandani sa anak tuloy. Tapay. Agduha-duha kan iti panagayat mo kanyak. Ada ka din nangisukatam kanyak kay syudad. San ka nagsabi? Di mo ko mapanunutan ngayon sukat ka. Gaputay ayating kaunay. Carol, sino kayo ta lalaki? Ada kagayaman manang. Ni Toto. Si Kagayam ni Toto. Oh, Carol, apa yung nagluluwa ka? Inan-ano na ka dahito yung lalaki? Tinasayaan. Dumanon ka, Toto. Iti salas ti pagsasaritahan tayo. Sige, sumbrok tayo nga rodan. Na, dahil dyan manan ni Lolo Pabling. Kanayon lakit din nga agsisiin. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mailiw kayo iti tunggal maysa. Ngam, Carol, mabalin, panawan da kami pailaeng kan ni Toto? Sige manang. Toto, madamdaman niya agsarita ta. Panawan kayo pa. Uwan. Ibagaken ka. No saan anaira na ang nagamam mo kan nagkita kayo kan ni Benedict? Diyak kumapay na amuan nga addan kaayan-ayat ti kabsat ko. Amo ka sana ka maikari ni Carol. Nasaliwan-wan ti panabiyagyo. Agpada kayo pa ya masirip. Nakurapay mat ti panagbiag mi. At dati inami nga agan anos iti abroad. Tapno laeng mapagadal na kami. Adda kita di syudad nga kadadal. Kabayatan ti panagtrabaho. Tapno adnan to kay kariyak ni Carol. Nasaya tunay. Sige. Day talaeng ti maibagakin ka, Toto. Ay, kakaasipay ni Sony ngagtrabaho. Iji abroad. Mga makiasawa kayo di na oras adi makaturpaus. Lolo, diyak kumakayat asumbatan kayo. Ngamin, respetuan kayo. Anya ka di ti problema yu kada kami. Nagtangsit ka na sumungsungbat. Anyan tulaki din inton makaturpos kayo. Sungbatan niyo kumati sa ludsod ko kada kayo. Di lakman ikaskas ta, Esminya. Laglagi pong day tao. No kayat kayo apatalawan, mapalain. Saan da kami matabot-but ngan, Lolo? Amumi nga ipatag ti sakripisyo ti inami. Nagkari kami kan kuana ang makapagturpos kami nga agkabsat. Maragsa ka nagtanaawat mo matla ang ti relasyon da Carol ken Toto. Bareng mamamok tumot into nagpakasyon na. Naglaw kumot nga minanang. Napasnat ni Toto iti pan nakisarsarita na kanya. Nasingpot man, kan napakumbaba. No makaturpos dan to ngagpadpada, mabalin anasaya ato ti biagda, Esminya. Siguro, nanang. Ay, nang, ada ibagak kada kayo, maipanggap ka ni Lolo. Put nganda kami, maipapan iti balay. Anyaman ti mangmanggagyo, maipanggap kan kwa na. Bay, anyo latan. Diyak na rin makapagtagpalod at tumananang. Nang, sapay kumata. Agawid kayon. Nang runa inton agturpusa. Apag isunto amalpas ti kontrata. Ikariyo da ita kanya ka, nanang. Kan saan kayon to nagsubli di abroad? Panunutek pa'y anak ko. Masayangan. Nasaya at ngamin dagiti amo. Sayang na ngamin, tasan ka na na nagpasyari di balay, di mawag ni nanang. Agam amo kaming tumatlaan. Awang ngayam. Masapol ngagsubli ako ni Jesyudad. Ay, malitaya na kiti dahito pa nagamamuta, Toto. Noad na akong master ka kapag trabahuan dito eh. Di ituloy ko ti agada di tilawag. Sige, kita na makapasyarak tumanan. Makastusan ka lang. Agsingsingpat ka kumakabayatan ti kaata mi Jesyudad, ha?
Agsingsing petak kabuking ka. Ikarigatak ti makaturpos para iti masakbayan ta. Kablawang ka iti panagturpos mo ismenya. May pagpanagkal kalauna yan ako. Nang, Carol, isagot ko na ito yabaligid ka na kayo. Kaya nagyamanak nang nakasangpot kayong mutlaang. Kat sapay la kumatapat ganyo tikid daw ko. Saan kayo nga agsubli di abroad? Wan nga rod nanang. Sapay ko matagdadan na tayon. At danto sa bali agundaway apa nagsasarita tayo maipanggapiti da ita abanag. Congratulations! Talaga masirip ti kaya na to. Cum laude ko naman. Saan naglakit di ngagpati oh. Nangat-ngaton to ti maawat ko apa madayaw. Into nagturpusa. Saan mo ka kaya ti paatiwan niya? Nakaayaw kayong ngagkabsat. Kung kayam, apay nga ni Toto. Ado ka no ti sa sikaswan na dyan syudad. Jaklam mo, numatuloy nga agawid dito Ilocos. Trabaho mo't ngamin. Kinasaya. Agawid tayo kit di. Umay kay J. Balay Benedict. Tadasang kabasit a pagsasangwan tayo. Ang karigatak ti makabakasyon di Ilocos. Tapno makamamo kayo nana. Nga magsubliak mo't laadagos. Maawatan ka, Toto. Agtrabaho ka, kabayatan ti panagadal mo. Sapay ko mata makaturpo sa tumutlang. Kat maikari akon kini Carol. Kababayin kada kayo kinimanang ismin niya. Agpapada tayo anak ko rapay baro. Pudnuti ko na ni nanang, Toto. Iso ang nag-abroad, tapno mapagadal na kami. Saan minapalubusan pa'y kinimanang ismen niya? Una yan, dagiti anak ko. Nakapapal ti kinaragsak yo. Mailiwak lakat nga ro ti pamilya ka. Yung nagadayo mo't ti lugar mi. Ituloy yung tagsarita nga agayan ayan. Tamang isagaan ak iti pagmerienda tayo. Awan magtan ni Ismedia. Impapats da nga ta tinagpasya kini Benedict. Ay, sapay la kumaa. Tama kasapol iti pagtrabahuan nan. Tapno, saan niya agsubli pa iti abroad. Pasensya kan, Benedict. Diyak magawidan ti panagarubos ti luwag. Naragsak ako ma. Tan, nakasapulak matlaangan iti pagtrabahuan. Ngam, kasto'y matan. Agpada ta amalidayan iti dito apa naging nadayuta. Naimbag ta binigbignak matlaang ti amak. Ket ipampamuspusan na ti panakapan ko iti Amerika. Ngam mabuti nga kiti dayto ya panagin na tayo ta. Amangan no sanak to amalagip. Sublian kanto tapno ikasara ka. Karim dayta amumat ay ayatan ka unay. Nabayag gaya man nagkita kayo iti amaam. Inlimod ko kin ka. Tasalak mata sigurado noon talaga ang makapanak iti Amerika. Ang saan kang hagliday? Mabayag pa mat. Inton agawid ni Daddy dito Pilipinas. Iyam amukan to kinkwana. Kaya't kumataam-amu ti amam. Malagip ko ti pananguyaw ni Carol idi kanyak. Ken ti panangirurumen na kanyak. Lipate mo na ita. Wen, ngamin, agpinatag kami nga agkabsat. Kasta ti rumbangsan ka di. Ay, umaykan, agawitan. Sigsigaan naglakit din ti kabsat ko. Wow! Si kagayam ti sigurado manang ismen niya. Numatuloy ang makapanay di Amerika ni Manong Benedict. Itugot na kanto inton makapagkasal kayon. Adayo pa'y ang mapasamak day ta ading ko. Kan, jak pa'y kaya ta panunutan ti panagiin na dayo tayo. Ngam, mabalin ang mapasamak to day ta. Iyawid tumot ni Toto ti kapsat mo iti buhol into nagasawa ta. Ala! Ni Nanang! Dua pa'y atawan sa agturpos.
Kaslajak pa'y mapanunot ti makiasawa. Talaga ading, saan ka pa'y ang makiasawa? Ay nakaragragsak tayo anak ko. Ang mga nudumtong ti panawan nga agiin na tayo. Nang kunakmanen. Diyak kaya ta panunutan dayta. Tano mabalin, saan tayo kumanga agiin na tayo? Naimbag, tasiksika, tinadanon ka, suday. Nabayagan akayat ka kasarita. Amok, noon niya ti kayat yung ibaga kanyak Uncle Public. Ngamjak ipalubos nga agbaligi kayo ang mga agom itibalay ni. Tawid ko da ito ikadagiti dadakal ko. Saan anasaya ati panagbiagme nga agkabsat? Iso ang masapul nga alaag sa akinday apaset ti lute. Katrakrakin yok ti balaya. At dati tulo ti dagang ag-igaman mi, Uncle. Agpada ang masirib dagiti babalasan ko. Kat saan dalakit di nga ipalubos nga iruruman nyo ti kalintigan mi. Salbag! Napanakal ka, tanapagadal mo dagiti anak mo. Saan nagpanpanakal, Uncle? Ngam tuntunat ti kalintigak. Anya di kunam karon? Kaya't mo nga ituloy ti panagadal mo ijay syudad. Tapnoan niya. Tapno ka na yun kayo nga agkita iti dayjay atoto. Apay ngamin ama sa apol nga madayo kapay lang anak ko. Siguro, kaya't nanti makiasawa nanang. Ang mga nusan ka na makapagturpos, tagkasar kayon kan ni Toto. Manang Ismenya, apay anak kang ungat kayo kanyak. Nada problema yung kini Benedict. Sandak ko mga iramraman. Ay. Awan ti problema may kan ni Benedict. Agin inayat kami. Kat oray naging nadayo kami. At da pa nagtalag ti tunggal maysa kada kami. Nanang, apay agluluha kayo. Nanang? Anak ko, saan ko maaday taabanag ti saan nyo apag kinawatan? Kaya't ko nga pinatag kayo. Kablawang kay ti managturpos mo, Carol. At naman na sana ka maikalkin ka. Anya kan sa, apay akas tamatan ti bagbagam. Manang Ismenya, anya nga itatima ko nam. Natungpal ko ti kaharit ko, kan ka, anangat nga to ti maawat ko apang madayaw. Alawan! Talaga nalalaing ka. Ang mga nuwag sinungbat kayo, pay. Kat katawag lang nga ruden, nanang. Patpat gati kapsat ko nang. Kat ipanakal ko launay ni Carol. Sayang, saan matgaya managawid ni Manong Benedict? Ay naading ko, naglakati agwan. Patpat yung dayjay. Saan na ang mapanawan tinobya na iti Amerika? Imawag iti kanya. Saan ka no makawid? Tadi makabakasyon iti trabaho na. Sigun keng kwa na, agur nung iti gastusin dangag kalay sa akin manang Ismenya. Toto ha? Among matimang sotil. Sana kagang angawag pa sa tibagbaga. Wanan! Siyak tinangrabak kada kayo. Ngam, ay ayatik dayjay. Makaado kayo unay ti maistorya. Agawid tayo malaangan. Talaga nga inururay ko ti awag mo, Benedict. Mailiw ako na inken ka. Anda na pintas nga padamag ko ken ka. Ang bakasyon ag iti mabiit. Kayat ko agkasartan. Anya? Wala, oray aklak ti bayo iti daytang imbagam. Saan ka di ang nagtulag tayo din? Makasimpa aklakit din dito Amerika. Nagawid aktap ni kasar ka. Diyak mas baalan ti raksak ko, Benedict. Ay ayatin ka. No day ta tinagtulagan nyo nga agayan ayat. Day tan tumatlaang ti pagtungpalan nyo. Agyaman ako na iti pamalubos yo. Urayan tayo lang ang makasangpat ni Daddy. Tapno kandwa tayo nagplano. Nasaya at tapno maam-mumimat. Kaya't nga ti asawa ng Amerikana ti umay dito eh. Ngamin, sabali ka naman ang ti asawa ni Daddy. Kaya't nakano ti pumasyar dito Pilipinas. Oh, Carol, saan ka matamatimtimag?
Dumdum nga naklatan iti pagsasaritaan nyo. Ang mga no umapal kamat, ading ko. Kayat mamatan ti makiasawa. Aniya? Congratulations, Manong Benedict. Manang Ismenya. Agyaman ak unay, ading ko. Benedict, nakaragsa ka unay. Ayatin ka unay, Esminya. Oh, nanang, umay kayo na. Agpa-picture tayo. Umay kayo. Ay, wala pa sunang. Agpapicture tayo. Saan pa'y kayam anak subli di Amerika ni manugang mo, sunay? Kita lang nga agpaisyon niya. Nakapimpi man tibiyag ni Benedict ita. Tinaliyaw matla ang ti amana, Uncle Pabling. Ay, ang mga no itugot na ni Ismenya, iti pa nagsubli na di Amerika, sunay. Saan pa'y? Mangpalabas na pa'y siguro titawon. Ay, mapasamak tulat ta. Dudwa kayon ton ang mabate kini Karaw. Ay, ket uray ni Karaw lay na makiasawan tumatay. Kasta talaga ti biyag, Uncle Pabling. No makapanto ni di Amerika ni Isminya. Ay, at-adan tumanantik kina palang wadmaw. Nakasaysaya at ti pa nagsarsarita tayo. Day tamanan ti ibagayo kanya. Di taka man laing. Abiso. Abiso ka laing. Nagtanta na butong anang panaw kanya. Wow. Yak maawatan ti ugali na. Anya pa'y nga ta tinalipatak. Hinton bigatan nga ituloy ko ti agimpake. Karol, apa yan? Agluluwa kayo. Malagip ko iti nag-aprudak. Pinanawan kayo. Tapno maipayan kayo itinaranyag ka masakbayan. Ita, siyak mo timang palubos kan ka, anak ko. Manang Ismenya. Anak ko. Ay, agsangit ka mo na mga ragop kanya. Diyak ngam na maanday ito yung panagin na tayo. Uray si Kakarol. Amok, apanawan nagtuman. Nanang, saan kumangot aday tati panunutin nyo? Agpaiso, ang mabayag asan tayo nga kikita. Ngam, kanayon kayon tungaawagan. Tapno saan kayon tuunay ang mailiw kanyak. Malagip ko dagiti kinatangsit ko iti kan kamanang. Numaisang bigla ko madagiti pasamag kat malitupak dagiti nagkurangat kan kakas may sakabsat. Sana na dahi tatilaglag ipumpay ading ko. Jak kayat nga agliday tayo iti panagiin na dayutan mo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Paglaki din tamang klase. Nagkuyog kami kini Carol, amang itulog king ka dito airport manang Ismenya. Saan nyo ka di akadwa ni Nana Suning? Ay na, nasaysaya at asaan na simurot dito yung airport. Agsisinangit kaming tulaan nga agiin na. Carol, agluluha ka matan. Diyak may nakawitan. Manang Ismenya. Lakit din to'y kabsat ko aya. Ne, ading saan mo kumaabaybayan ni Nanang? Kailiw kayon to. Ikarik na itamanang. Tsak paybayan ni Nanang. Ipatpatag kayo, Unay. Nay, kunak no awan tinabati dito balayo, suneg. Saan ka magaya masimurot anang itulod kini Ismenya? Nasaysayaat. Asa anak asimurot payang ka. Agsangit ak tumutlaang. Ay de, apay analiday ka. Anjakan aya, bumaklang ka mo nga taytan. At adamanan na dinak to am-amaw, intun makapan kay di Amerika niya. Awan ti mabalin ko apagpanak ka lang ka. Nakurapayak pay laang aging gaita.
Kay Suna, asikalaang ti kabagyak dito eh. Napod no abigbigan na kakabagyam. Apay adi mo ikay ti para kanyak. Gamrod ka kay diya. Dahil ka di manon, ti saan tayo apag kinaawatan, Uncle? Awan ti ginamrod ko kada kayo. Amo ka na ba no kay ti biyahe? Sumrektan iti kwarto ta, tapno makay nanaka. Saan pa yung makaturog, Benedict? Ay, kasladyak pa'y laang mamati nga dayo akon iti sidong ti pamilyak. Siya akong ti pamilyam. Ha? Anyat kahit mo asawan. Amang ano sa balit ti pangipapanamin ti naibagag. Maawatak ti mariknik nam. Malo tawa na jak na din na ti amak. Kumusta damat din? Amok nga daday ti nasayata ka sa saan. Ala, mapanta maturugan. Awagag to idahin ton bigat. Napaot ti panakisaritam kiniismenya. Kalpasan anak kapag iniliw kami. Ang nagliday manan nagiti matam anak kapanimit. Kasla di tayo makapag-inhad tayo niya, nanay. Amangan numadamdama. Agsangit ka manan. Kat maibuyo ka. Manipot na tayo day di amayo. Da kayon tinagbalin aliliwak kun kirid ko. Kalpasan na nagbaligi kami anang tunoy iti arapaap yun. Malagip ko manan. Nukasan no apinabainak ni Manong Benedict. Asino ti makaibaga ang makadanon iti Amerika ni Benedict? Saan nga mo tigasat? Kalpasan ti sumagmamano atawan. Mabaling nga lang na kayo ni Manang Ismenya iti Amerika. Katipati tak nga agmaymaysa. Nataangan ako, nanak ko. Adayo nga arapaap ko dayta. Kaya't ko aditoy ti pakapugsatan ti maudi nga angis ko. Pasensya ka na, najak na darayan ti panagturpos mo, Toto. Rumbang ko mga daka nang imatang iti karagsakan apas at tibiyag mo. Maawatan ka, asan ka nakabakasyon iti trabaho. Ngam, aguri ka. Ah, Saan mo matakadwa ni nanasyon eh? saan na ka ba ilanteg biyahe iti adayo? Sayang. Nasaysayat ko man makasurot iti panang ibakasyon ko king kayo lugar mi. Tapno makita na mati nanumo a lugar mi. Nanagadayo mat ngamin. Ang mga numabutag ni nanang ngaglugan iti barko. Nanginamot ngamin ti plite iti roplano. Awan ti ado kwartak. Maawatan ka. Kahit ko tagbakasyon iti lugar mi, sakbay ngagsapulak iti sa bali at trabaho. Mailiw ako niti pamilya. Pudno anarigat ti mayadayo iti pamilya. Aging gangamin ita. Malidlidayan kami pailangan kininanang numalagлагit mi ni Manang Ismenya. Naimbag di kapsat mo. Makapaapal da. Anya ko mati apalam kin ni Manong Benedict. Di mo ibaga, nga arapaap mo mati makapag-abroad. Nakapasyar din ni Benedict dito'y nanumo a lugar mi. Manipod pi manawak. Awan pa'y nagbaliwan ti balay mi. San abale, inton makasara kay dinasay-saya at apagtrabahuam, kan makaornog ka, agpatakder kanto iti mansyon mo. Agkataho ak man iti dayta ako nam. Adayo ang mapasamag dayta. Tinapatig kanya, nakaadalak. Pudnot ako nam, Toto. Ngamin, gamang ti adal. Putno dayta. Gamang adin tumaagaw ti sabali. Itugtukot mo dayta iti oray sa dino apapanam. Ken aging ka asibibiyag ka. Ahon kayam. Agpasyarta ka dagi na pipintas a lugar dito'y Bohol. Nadlaw ko nga rod. Ado ti napipinta sa pagpasyaran dito'y lugar nyo. Kas kumay ti Chocolate Hills. Nalpas kayo gaya man na nagsasarita kini Toto. Talagang impapasyo mo tinagin mili. Narigat no agin na dayo tagpimpin na ta. Nanang,
Sumangpat ni Toto inton maminsan nga daw. Nasayaat no makapasyal man yun dito Ilocos. Naimbag taan nakabakasyon iti trabaho na. Duwa nga aldaw na lang siguro, nanang. Ada ko ipudno kada kayo. Panggap mi nga minan ti agkasar. Karon, Sapay la ko mata di kay kumura, nanang. maawata ka na. Amok aday dati pagtumpalan nyo kinitoto. Panawan matan, abangunan nyo ti bukod yung a pamilya. Kasanurog na ito yan, Ismenya. Manuksaw laki din ni Carol, no saan mo amadarayan ti kasarda ka ni Toto. Ay, kasano nga ron. Gadyak mo't makapagbakasyon iti trabaho. Agpauitak sa laangan iti nayon ti gastusan da ngagkasar. Manipodimteng ka dito Amerika. Saan ka pa yan nagbakasyon? Saan ka kadi amailiw iti pamilyam? Kaya't ko nga ti agbakasyon. Agkuyog taa, Benedict. Kita ano kasano? Waring makapagiddan tang nagbakasyon. Mailiwak mat ka nagiti ng padakkel kanya. Nagiti imbilang ko anagan na kanya. Kablaawan kayo, iti panagkasaryo kinitoto, Carol. Ni Apo Diyos ko matimang bendisyon kada kayo. Agyaman ako na nanang. Naragsagan kumapay no nakaawit ni Manang Ismenya. Makamukala ko man na mangawat, iti kasasadi kabsat mo. Uray kasano nga ayat na. Saan anakaala iti bakasyon na? Agkuyog danto kanulaangan nga agawid inton umay atawan. Ay, kablaawan kayo pambay. Anda kayo. Lolo Pabling, agyamang kami launay. Maragsakan kami kin ni Toto iti dadarayo iti kasarmi, Lolo Pabling. Nabambanog ka Toto. Ada ka di problema iti trabaho? Awan, nagsweldo kami. Ngumno pintaak. San sa makaanay pagbiag ta. Talaga anarigat ti biyag. Saan pa'y matla nga makatrabaho. Gapo iti nagsasaron o panagpas ngay ko. Matulungan ka ko, mama. Ang panunutek nga rod, anya nga tanong gabrudak. Anya? Panawan na kami kadagiti anak ta. Uray dwa atawon laeng, padasek. Yung parikot ko ti gastusek nga gaplay. Mabalin ko ti agpatulong kini Manang Ismenya. Ngam ti pampanunutak. Ti panang-panang mo kada kami. Uray, tadamot ni Nana nga katwayo. Itorturot kong tumat kiti nga awagan ni Manong Benedict. Da kayo nga gasawa ti pagsarsaritaan mi kan ni Benedict, ading. Imawag ka numat ni Toto kan ko na. Naidurot matlagaya mo inawagan ni Toto ni Benedict. Wen, ket nakapagka rin ti asawa kan ni Toto. Isukan mo amis mo ti mangted iti gastusan ti asawam nga agabroad. Agyaman ako na Manang. Nay, agsakit ka mo natin ko. Mabainak ka na kayo. Nakarigrigat ibiyag mi nga agasawa, Manang. Malagip ko man ang dati pa ng tagtag ibasit ko iti kinatawan ni Manong Benedict. Ay na, san mon alaglagi panday ta abanag. Awan sa bali ang makatulong kada kayo. No saan asyak akabsat mo, ading ko. Oo. Di ka man umigbagitan ti panangarakop mo kanya. Maili pa sa matlaw na yun. Kamakodyanan na, nadanon ka matlangan dito abroad. Jakla ko makaya, tasurutin nak ditoy. Pampanunutik namin di kita anak ta. Uray, tatamat ni Nanang ang mga iwan katakwada. Sa datagkaldan. Agpapada ni agad-adan. Ngam, saan mong impakada da ito kinimanangan niya? Numamuan na da ito ang mga numakagura. Di namat bibiyangan ti desisyon ko. Saan mo ako na ang dikasta? No saan nakatinulungan ni Manong Benedict? Saan na pa'y pinabayaran tinagastos ko kunam sa? Saan mo ko man napanunutan dayta? Napanunot ko, anasay-saya at aduwata nga agtrabaho dito abroad. Tapno matulungan ka nga, Gorno.
Apay atsak na mo nadagos day tananang. Nagawan anak ka man ni Carol, ta pinanawan da kayo kit din. Gumanat sa launa ya bumaknang mat. Smenya! Ay, pasensya kayo lakuman no makasawak iti nagubsang nanang. Maluksawak! Saan ko maapalubusan ni Toto at anunan na iti abroad? Yung ti kadsat mo ti nagpilit. Ay, kitaan nyo anay ta. Saan ka kuman na makaungat? Napigsaak pa'y man. Kabaalag pa'y nga aywanan dagiti anak na. Agasang dayta, da kayo pa'y kit din ti pinagaywan na. Aguray kayo nanang, kasaritak ni Benedict. Ipagnami ti yumayo dito'y Amerika. Saan ka kuman nga agsayang iti kwarta pa Ismenya? Kayat ko adituyak amatay. Nanang, apay akas tamot ti bagayo. Kasaritak to dayjay a Carol. Pagkalmaan ko matriknam. Sana natin tigaputi di yung pagkinaawatan ng kapsat. Awatan ko mati kasasad na. Anya ko mati maawatak dita. Pinanawan na dagiti anak na, kat ninanang ti pinagaywan na. Amom no kasano ti kinarigat ti biyag di Pilipinas. Kaya naman kang masinso ti panagbiag da. Wana, ngam dumakdakkel dagiti anak da nga adayo da iti sidong dagiti tatakkel da. Nay talang agpaiso ti problema. Ngam mabalin damat yung bakasyon. Marang makapanunot yung agawid matlaing. Ay kung nasaya at laeng no mapanunot na dayta. Bayak pan laengan. Jakon biyangan. Masirib mat ti kunak. Makaamun ti kabsat ko. Sikad tinagsaya atang tiblag na suling. Nagsarunon sa nagpawit na giti anak mo. Pinawitan nak ni Ismenya iti gastosak. Ti impawit ni Carol para kadagiti anak da. Anya, tinakalatang rin ang mga wir kadagiti anak da. Saan dan ababasit nga awiran? Dandanida ang turpusin iti elementarya. Ay, awan mo suning. Agbakbakitin talaga. Mariknak nga ron nga adon ti kimapsutan ti bagik angkal. Dapay kit din mariknak nga an na yan ti bagik. Naimbag pa'y kanyak Kaya uray na kurapaya. Nasalsalun atak pa'y laeng tisika. Barang umatidug pa'y ti biyag mo, Uncle Pabling. Kinasaritak ti boss ko, Toto. Ag-overtime magkano, ang mga parbangon to na makaawid Nagagit ka launay. Rinabii ang mapuyatang ka. Oh, ang mga numakaala ka iti sakit mo. Apay ay aday tati pampanunutam. Iso ngay may ta dito'y abroad tapno agsapol ta iti kwarta. Gayam, anya ti ko na ninaanang? May papan kadagiti anak ta asan na natuloy ti panagbakasyon mo kuma? Naawatan damat. Kit ni Manang Isminya. Ay, dayjay Bakit lang arudan? Pagungtan nagpailaan. Panangisakit na dayto king ka. Maodi dayto na kontratam. Agawid kanton. Ang mga no agasawan to dagiti anak ta. Kit agap apo kan tumeten at data pa lang diti abroad. Ay, sagsagan naglakit din ni Toto. Tigadan, tsak pala nakasangpat iti pag-abangan mi. Kinasarita naktibos kong agdiretso ako ay aging kay di pangal daw laangan. Ay, saan abanet? Tatakal ti bayat ti pa nagdiretso ka pa nagtrabaho. Agsugal ako na. Maulawag pa yan ni ti kapsot ko. Ay, Toto. Ay, kung nagtupay ka tasagsagan na po. Kasaritak biit. Tayo tuloy ko ti trabaho. Hello? Hello. Napuyatan na ka ng ururekin ka. Yung maging ta. San ka pa simbang pa? Kinasarita nakti boss ko. Nga idiretsok lang ang naging kay ti Aldaw. Sayang ti overtime. Nagdakkel pa yung mga ngarod. Kabalang pa yung ngarod. Awan pulos turok mo. Tabailat. Tipod no. Maisog galak launay. Saan mo ko mga apuswan tabagim? Nagagat ka unay. Masapulan ti kwarta. Ngem kasano nagsakit ka?
Apay aya aday tati pampanunutem. Sige, tani, ituloy kong trabaho. Kalpasan na makasang batak, maturog kak aging kaintun bigat. Ang mga no ilayon mo pa itag trabaho, aging iti malam. Ay, saanen, maulaw ka. Karol, anyat mapaspasama king ka. Karol! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kung maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Madanagan ak launay. Ang mga nuan nyamot din tinapasama kita asawa ka. No muna tawan pa'y resulta ti panaka-explain na. No adanadangran na pasat ti ulo na. Kung adagiti nakakita kilat na tumba. Apoon ti panakapukaw ti pot na. Iyawag ko dahito kini manang ismin niya. Sana mabalin ng ilimod ko iti pamilya na dahito na pasamak yung kuwana. Sapay lang kumunta sungbatan na ka. Hello? Manang. Pasensya kayo na nasinga kayo. Saan kayo kumaamak-makla iti padamag ko? Apay, anya dita? Apay, nadakasan na pasamak, iti kapsat ko? Napukawan iti poot. Natumba iti trabaho na. Madanagan nagtaging kita. San pa'y anak ka poot? At iti tanimpla kagatas mo. Inumam, tanong mabang aran tirik na. Agsangsakit ka. Sana mabali na matay ti kapsat ko. Saan ka mga panunot iti kasta? Kalma lang eh. Saan ka nakaturog tinagpatnag? Gapo iti pan nakariribok mo. Kasano ko mga kalma tirignak. Kat amok nga ngabit kan patay ti kapsat ko. Manang nga asi ti Diyos. Ay na. No nalakala ko matimapan iti Italy. Ay no po, nagrigat lakit din tagin na dayo nga agkapsat. Naggagat ngamin unay ni Carol kat. Kat na jemot atoto. Apay nga impalubos na nga ag-overtime di kapsat ko. Saan mo kumababalawan ni Toto? Amok ti kapsat mo. Nagagat launay. Tay tangarod kat. Kasla sana mabambanno nga trabaho. Dani idin ti examen. Idi agad-adal pa'y laang. Talaga apuyatan na. Kasla nagkutitirami ni Carol. Ay, Diyos ko. Sapay ko matang makapuutin di asawa ka. Ispalin niyo ko nga. Alita, nag-asasog. Sadin, tiyayan ko. Ay, di napasama ka niya. Adda ka di ospital. Sino ka? Di nakmalasin. Siyak ni Tuto nga asawa mo. Tuto, asawa. Saan ka, amo? Saan? Anday ka. Ang sakit pa ng tiulog. Karon, apay akit kita anak matlatan. Apay, di na ka din malasin. Siyak ni manang mga ismen niya, ading ko. Saan ka manakit? Tsaka mo nga dakapsat ko. Ay, Diyos ko! Ading ko! Ada ka dito mapaspasamakkin ka! Sakit man ang tiulog. Carol, Adi! iturog man. Maturog ka kidita na makainanak ka. Alam. Basta. Malading ito Tama na. nakitiday ito yung anabasa magkitikabsat ko, Toto. Mana pangasim. Santa na singan pa eh. Tasi ko ni ti doktor. Kas makita iti resulta ti panaka-x-ray ti ulo na. Ada masit donor na. Kat ang mga noday tatiga po na. Ana amnesia ni Carol. Uri nagbayag ka kumay di Italy. Awan ka doon ni Toto amang bantay ti kapsat mo. Saan pa na makastrike iti trabaho na? Gapo iti agda mga kasasaan ti kabsat ko.
Saan na makatrabaho ni Toto? Kasi naman. Kapilitan nga inyawid na ni Carol ija Pilipinas. Nagsubliak dito'y Amerika. Tapno ipagnak ti panagawid kumaten ija Pilipinas. Kadwaag ni Toto ang mangyawid iti kapsat ko. Masaya at na makabakasyon ka. Tapno maili mo ni nanang. Nakaladladingit la panunutan. Ngetikas ti awagas. Benedict, abay anas ka na mapasamak ti kastoy iti kapsat ko. May sanga panubok na ito'y. Patip ka rin tinakam mo. Nagtagsa na panubok. Anya ka diti basol mi ngay karkarumi. Nagsayaat kami mo't nga kapsat. Gabuta, insuro na kami ni nanang itinaimbag akababalin. Saan tayo nga mo? Noan niya tigapuna ang napasamak na ito'y. Nalabit. Tapno dadapay ang makapagsiningad tirik na yung agkapsat. Patpatgag unay ti kapsat ko, Benedict. Kasanupay amarik na na day tapang matag. Kadinak matanam mo ti kapsat ko. Lay, apay ngagsagsagit ka sulay. Ismin yan sa amatin ng ko kinasarita ita ititilipot Uncle Paglit. Kuyugan ni Ismen niya ni Toto. Ang mangyayawit kini Carol. Hindi adam lang araw tinagsagit. Anya ayat ti paglading itam. Kat agawi daw dagiti anak mo. Ewan kaya. Anya itay ti ko lang. Nadisgrasya ni Carol iti pagtatrabahuan na ija Italy. Iyawid ni Toto. Tagpada dan adi makatrabaho. Anya. Ay na. Kita lang nga agpaiso tiblang. Nasaysaya at lakuman na siyang tinadisgrasya. Uray matayak kuman tanataangan akon. Carol, ading, nakasangpot tayon dito'y balay. Saan nga agtimtimot ni Carol Ismen? Ipalpalaw-law na ti panagkita na. Kas alas-lasinin na ti aglaw-law. Nanang, kaasya ka mang laplapad iti panagluwak. Sabay ko matag milagro. Katag sublimot lang ang tilagip ti kapsat ko. Anak ko! Anak! Nanang! Ay! Dantani kayo natumba iti panangiwadag kada kayo ni Carol. Ay, lahat at magdan ni Carol. Pimanawan. Siya kung di makamuking ko na. San pa yung makalasi ni Carol? Medyo may asilig ng tirik na kanya. Makabulan ti bakasyon ko. Napaot daytan apan nagiiniliw tayo, nanang. Nanang, agluha kayo manan. Kaya po maibuyog aktukat nga ta. Naragsak tayo, Uma. Ngam-kastoy man din ang pasama. Toto, umasidag ka. Ada ibaga. Kumusta ni Carol, Toto? Nanan. Manang. Nakaturog, kalpasan ti panagsarsarita mi. Nagtulag kami kan ni Benedict. Ada kami ti makaamo iti amin ang magastos. Agraman ti agtultuloy apan nakapaagas ti kabsat ko. Nawadwat mat kay dito nung mitipang ko. Ngamin, nagagat at talaga ni Carol. Kan naimpad nga gastos. Saan mo akiskisayan ti urnong niyo? Agyaman aklaunay manang. Naimpag kayo unay, kinimanong Benedict. Dandanin ti panagsublik ijay Amerika. Santa pa yan nakapagsarita iti nasaya at ating ko. Ismen niya tinagan mo itayaan niya. Nagpintas ka. Ay, huri kaskasano. Gimanay gay tirik na iti pan nakakitak iti isong mo. Agpada ta na pintas. Masirib ka pa'y. Masirip ha? Nalaingan? Ketuan. Valedictorian ka nagturpos iti high school, ading ko. Nagaget ka pa'y. Anyan. Anya launa yan, ti panakadisgrasya.
Carol. Agluwa ka matan. Manyag pa iso. Apay nga luluwaag. Tsak maawatan direk nak. Pasarek tagtagaina pa. Inton makariingag. Tsak mat malagi pan tinay tagtagainap ko. Carol, ating ko aya. Kasano nga ron apanawan ka, iti kasta kasasaad mo. Carol, siya kunti agugas ka na kita. Umay ka niya salas, tagtugaw ka. Ipatan na. Saan nakabibiyangan? Mga ano niya ti mapasamakin ka. Nagdanagak pa, hindi dandani ka natumba. Asino ka aya amang ikan kanawa kanya? Ay, apo ay. Agsinsin nung ba't kayon samat kay ni Carol, Toto? Ananawag nga ron nga ginaw nanang. Di na kahit apawilak. Uray kasto iti kasasaad ni Carol. Nagagatlat ta. Ay, madanaganak lang nga mga numatumba. Diyak kahit ako maro, di pa nakadangran ti ulo na. Saan kumamat ang mapasamat day tabaro? Wala, agsarsarita kay nata. Uray jak maaw-awatan. At masapol yung kininanang. Dumanon kayo, lolo. Ay, nagrigat laki iday di kastoy abiyag. Saan lang arudan ang makaruwar na tao? Awan pa'y makukwarta. Lolo? Saya at no saan kayo arumwar, Uncle Pabling? Ang mga maakaran kayo pa iti virus. Ayan ni Carol. Saan samatan arumrumwar? Saan pa'y ayaan na imbagan? Awan matpuli tayo ngagmauyong tikudan. Saan napukaw tilimbong ti panunod ni Carol, Uncle? Napukaw laang tilagip na. Ay na, hindi pa ikat makasidanda tao iti naibas. Agparaman kayo man iti kinaimbakyak. Mabit lang, lolo. Gimata nga pati ti karni kahit. Ay, day kaman ba raw? Ay, kahit amagan, kaya't mo pa'y adayunan iti kwarta. Ha? Taday, nabayagan nga awan up chiwalit ka. Mapadasak madla kumaati makapatpat iti kwarta. Nyamatan ti kastoy ang mapaspasamak dito ilubong. Uray ka no iti Pilipinas nakadano nun ti virus. Nagbali na pandemya ti COVID na nagwarasan iti intero ang lubong. Naibaga, tanakabakasyon ka pa iti Ilocos. Madanaganak nga ron iti pamilyak iti Ilocos. Nangruna ta, kasjay mati kasasaad ni Carol. Amo damat saan na makarwar? Gapo ta lockdown ti simubugal aluson. Madanaganak lata. Dahito tirigat na, ti agiin na dayo. Mawatak ti marikrik nam. Uri kasano ti ayat mga gawid. Awan mo't pagluga ng mga aeroplano. Maul-ulaw man. Anya daytoyin ang marikrik na. Kasta unay apa nang banugbog ti baruko ko. Kamagamatag ti angis ko. Nanang! Nanang! Anya ti mapaspasama ka na kayo. Natumba kayo mo tindi tatugaw. Ha? Nawanan iti po. Ay, itaray ko yung hospital. Kasano ni Carol? Nagri ka to di kastoy. Ay, agpatulong ang kinilolo Pabling. Nagriring di silpon ni Manang Sminga. Nga saan na sumong bata? Ada nga tapay iti trabaho na. Anya nga ti makulaan na numamuan na ti kasasad ni Nanang. Hello? Hello, Manang. Agyaman ta si mong bat ka. Oh, Toto, si kamot gayam. Ay na, pasensya ka, no saan ka anasumbatan adagos. Ay, at ka di problema. Kwa, ambok ka makigtut kayo ti dayto, numamuan nyo, Manang. Impang ko di hospital ni Nanang, tanawanan iti poot. Kita mo yun, in-swab test na kat nag-positive iti COVID. Di ko nam? Kasi no napasamag dayta. Kanapay ang pinalubusan marimwar. Ang mum lang arudin at delikado nga agwarang-warang.
Agpatinggalang mo titirwangan ti balay. Saklang ti rumrumar. Siyempre agata nga kadagiti kasapulan mi. Kasano kumaan na akaran iti virus? Dahita ti saan ko amasumbatan. Diyak mawatan ti bagada positive. Amang ano si kamot tinangyakar iti virus ken kwa na? Oh, Kasano ni Carol? Nang runa iti kasya kasasaad na. Kan dagiti anak yo. manang. Anyang aminan na iti ampas pasamak. Madanakan na kiti kasasaad ni nanang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan mo kumapabasulin ni Toto Esminya? No iso ko matinangakar ka ni nanang, iso tiyo muna ang nagpositibo iti COVID. Gapo iti panagdandanag ko. Diyak mo tin mapagsusurot ti panunot ko, Benedict. Matanaga na kiti kasasaad ni nanang. Marilibo ka nakmat. Kasano nga taan na akaran iti virus? Kat saan mo tarumrumwar? Baliwak to nga awagan ni Toto. Amangan mo't nga sa bali ang sakit ni nanang mo. Kaya't ko asawan. Ada sakit na, anak ay gapuan ti panagpositibo na iti virus. Agaluwad dayjay at Toto kanyak. Ipapaita amin na kasapulan da. Sa binaybayan nakit din ni nanang. Saan mo nakaungat ni Toto? At nakam na, kat amo na tiraramidan na. Ala, inkakit yakin na na. Sige, ay karigatak ti maturog. Numuna ta saan pa'y anaimbagan ni Carol. Sa ninanang manan. Matanagan ako na yan. Naimbag ko man, no da pagluganak ng eroplano. Tapno agawid akon. Naimbag, tasimbang pad ka, tutaw. Hay, saan ka nga unay nga masinag kanyak? Ang mga no maakaran na ka. Lolo Pabling, Kahit ti madama kinisuday. naka-isolate pa lang, Lolo. Kahit kasano nga ruday. Madanagan na. Sa anak man karod na makastrag iti kwarto na. Imbalakad na ba ikit eh. Asa anak mapanidya. Iawag ng tulatan no niya ti kasasaad na. Anya, kahit maamuan tayo latan anatayan, kasta. Samot, Lolo. Saan kayo kumangag sa iti kasta? Mga no, babalawin nak ni Manang Ismin niya. No dakas di mapasamak kininanang. Talaga, nakanamnam ay ka, tutaw. Sa ipalubos mo, akas tati na pasamak kinisuday. Apay anak kawar-warat iti balay. Ni nga takarol. Kan, ayan dagiti anak mi. Imbilin ko asan da arumara. Akita-kita iti kwarto. Mga nuad daday jay. Where's the old woman? Ha. Ni, ining disnakpait asawa ka. Malasin na matlangatan ni nanang tasapulan na. Sungbatan mag. Adda iti ospital. Please, pray for your mother. What happened to her? Di nakpan i-Inglesan. Diyak ka mo. No kasalong ilaw-lawag ko king ka. Tell me! Binugawan na ka. Saan ka kumangagbungtot? Umika. Agtugaw ta, kadanggam anaimbag dagiti baka, Carol. Apa yang inidok mo ti telebisyon, Esminya? Saan pa ang nalpas ni Boy Boyaag? Madanagan nak, Benedict. Inaldaw nga ado ti matmatay gapo iti COVID. Hakin-kintayaga ka makalagip ka ni nanang. Kat, anya nga rodon ti madamag ka ni nanang. Day tangaro ti pagkasurunak. Diyak matla maura yun nga umawag ng Toto. Sino ba't nga taday tayo? Message to request? Oh, saan po nun na ito'y? Benedict? Natay ka nun ni nanang! Anya? Day tatim pagati nag-message si ti messenger. Natay ka nun iti hospital ni nanang. Kabayatan ti pa nakatamtaming na. Nanang!
Di kay man lang nakita sakbay ang nagsatan kayo. Pagkawanan tatawa nag-itisibay yun nanang. Pagkawanan na kumaasan kayo man lang nga nakita itinahudi akong daway. Ala, sumardang ka. Maluyaan ako. Amok Benedict, makipagsangit, uray ti langit itinalaos ala dingit ko. Gabo itinagtungpalan ni nanang. No saan lakit niya ni Toto ti mangyawag api mo sa ni Nana? Saan ka basta mamati? Kaya't mo amamati aga si bibiyag pailaang ni nanang. Pinanawan nakmat gaya man. Pagkalmaan ko matirit nam. Doon tinatay, Benedict. Gapoy tinaytoy a COVID. Wan, ngamdanggan na ko mamay. Amok, kasano ka sa no? Maawalan ka iti ina. Tawra siya. Ubingak pa, di matay iti ina. Patpat kag unay ni nanang. Impapatag na kam unay kan Carol. Nagsakripisyo ang nagtrabaho iti abroad. Tapno mapagturpos na kami lang nga agkabsan. Hello, Manang Isminya. Toto, Ne, apay ngagsangit kayo? nabagang pailaan. Abay, di mo ipakaamo tinapasamat ka ni nanang. Ha? At nag-message kanyak anatay kanon ni nanang iti ospital. Anya? Abay, di mo pa'y amo day tanamag? Sino tinang ibagakada kayo? Kasano anamuan nyo dayta? Awan mo din pakpakamuda kanyak. Anya? Si bibiyag ni Nanang. Sana po no dayta di manon kada kayo, Manang. Agyaman nakloonay, doktor. Awagan dakto kumamanan. No anya ti kasasad ni Nanang. Wino, mabalin ng tirumar dito ospital. O sige. Bye. Apay, pudlo ka day, tinagwaras adamag, tutaw. Natay kanumatan ni Suday. Chismis lang na lolo. Jak amon no asino tinang iwaras. Amang no sa bali tinatay. Kalkal Pasko ang nakasarita ti doktor na. Kahit Si bibiyag ni Nanang. No pa'y nag-positive iti COVID. naggalas laki, din ti ugali na kita atatsaw, chismusa. Sige lolo, panawang kayo pa'y. Mapanak iti ospital. Bilinik lang na kiti anak ko. Nga iwanan dati inada. Mapalaganan mo't nga tantirik nam. Kagap-gapon ni Toto iti ospital. Kat naamuan na si bibiyag ni Nanang. Agaluwad tay jay anang ipagdamag kanyak. Bayamon, di mo tutupan. Talagang andakas niya tattao. Agiwaras na iti palso adamag. Ngam tinapateg, si bibiyag ni Nanang. Madandanagan pailaang. Lupay bimaban ti presyon ti dara ni nanang. Ti asma na lang ti mang parparigat kan ko na. Sa pailaang mo't makubid. Manangasi ti Diyos. Mapurpurtya anak no kasano ang nagpositibo iti COVID. No kasano ang naakaran. Naitati saan tamasong batan. Agkararag tayo lagan iti Diyos. Talaga madanagan ako. Mano makaawid akla ko ma. Makitak matiinak. Kunak asan ka unay ngagbambanog. Di nakmatpatpat yun. Oh, anyo ti marikrik naman. I'm okay. Saan ka, Ronmar? Oh, apay adamdamagom dayta. Nakatsinda akon. Oh, saan ka ngagliwa sa rumar? Idi na pantay di ospital. Tsak mana kita tayo di apagat. Ninanang ti kahit mga asawan. Kunak na malakip nan. Sa paling ospital di na. Mabit lang ha. Sungbatak ti awag ti doktor. Hello, doktor? Anya ti madamag kininanang?
Agyaman ako, ay Diyos ko. Nagimbag ka unay. Naispalmot laangan ni Nanang Benedict. Iti kararag. No pa'y agpaot pa iti ospital ni Nanang, agtultuloy mati panagimbag na. Sa nabaling aggasto sa kitidakkel, agbiaglakit din ni Nanang. No mabalin tala ko mati agawin. Wen, day talaon ay titarigagaya. Ngam, makaanayan apakaragsakak ti pan nakaispal ni Nanang. Sapay la kuma, tagpaot pa'y ti biagda. Kat mauray da pa'y ang mabalin tayo ti agawid. Nagkapo ka ba gaya ba ni ospital, Tuto? Yakla kumamabot ang amaakara na iti virus. Sarong kara kumabot ni Saunay. Sa nabali, Lolo. Dandanin maungpot, tipan nakaisulit na. Ay, naimbag no nalasat na mutla ang tipan naka-COVID na. Saan akas ka iti na doma? Anay padpadamag nga adaw tinatayon nga gapo iti dayta ang makapatay a virus. Dahil talaw na iti pagimanan tayo. Kit ni Carol, kumustan? Ay, sapay la ko nga, Lolo. Tagsubling tumutlaan tilagip na. Ilapas ko nga ugasan kan italimanat na gito'y tapos makain na nakmatan. Yatay, Chay. Sino ka? Oh my God! Patan na kayo ka! May saka. Kukuha ka ito. Patan na! Amok na uray at aramidat ka. Saan itong amalagip? Oh my God! Nagbanglo ka? Ayok ka! Napigsakin ang parusukin ko na. Kat natumba. Na ito pati ulo na iti swelo. Dakas na ito'y. Pumanaw akong dito'y. Ang mga lumasang patandak na kitikabalay na. No sino man tinadangkok anang ramid iti dakas iti asawa. Agpayat iti nangina. Igay, pagyamanan tayo. Taawan dakdakas ang napasama kini Carol. Ha? Ni Carol Anggal? Nakapuotan? Wag. Sa dino di ayan ko. Kan Toto. Uncle Pabling. Carol? Malasin da kamin kan Lolo Pabling. Abay, ang nagatiti na pasamang tatak dito hospital. Sige. Denggam ta ibagaking ka. Nana. Carol, inawagan na kiti Nana. Malasin nagmitlangin anak ko. Pasanay malagip kayo, Nana. Kanya nga minan da ito napasamag kanya. Tinapadagan ako. Si Bibi ang tangang padpada. Maragsakan laki din esmen niya. Numaamuan na amang gapon nagsubli tilagip mo. Ni manang esmen niya. Ipatpat ka kakapsat ko. Mailiwakon kan ko, Ana. Dumanon kayo, Lolo. Madamang agsasarita da Carol kan Nanang. Naimbag, tadakarawar ka ba laangan iti ospital? Kaasin na po, Diyos. Nalasat ko man lang ti kapagadan apasit ti biyag ko. Jak tumalipatan ti dandanik pan nakatay. Ay, Sunay. Pakawalan na ko ba? Balasan ko. Ako nga ano ti basol ko king ka. Saan yun alaglagipin pa'y dayta, Uncle Pabling? Napaot mo ti panang ipapasyo iti hiliyo kin manang ismi niya. Apay nagsangit ka manin? Toto, anya matan tinapaspasamag kanya. Inaramid ko ti amin para iti masakbayan tayo. Nagsama panunutan. Panubok lang ti amin. Tinapatag. Nembagang kan. Wen, agyaman naglaunay kini Apo Diyos, iti may kadwa abiyag ko.
Nagasat kay launay tininanang. Ngam no sana aga po kinimanang Ismenya. Duwada kinimanong Benedict. Natayag ko man. Pagbabawyak dagiti kinapalangguat ko iti. Kamaudyanan na. Natiliwan tinang gandat king kay titakas. Ay, nasaya at mat. Masapul nga agikaro. Nimbaglangan, tasa na nagbaligi itidakas sa panggap na king ka. Ken, ada nakakita, nakabigbig kan kwa na akaruba. Toto. Iti sa bali abangir. Kapoy tinapasama king ka. Timad nakatumbam, kan pan nakaito pati ulom iti swilo. Agsublit sigo dalatin mo. Yamanak unay day takin ni Apo. Wen, agyaman tayo king kwa na, Carol. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang. Agyaman na pagayam.